Azul d aḥmayan, azul akk fell-awen, wid i ɣ-iḥemmlen. Azul fell-awen akk merra. Azul i Leqbayel anda ma tellam. Juste un petit salut pour nos arrac-nneɣ akk yellan di lḥebs. Juste ad sellmeɣ akk fell-asen. Parce que ẓriɣ ass-agi inselmen akk ferḥen u ttaḍsan fell-asen. Je suis sûr et certain, les KDS, ass-agi d lferḥ-nsen. Teẓram, les KDS ur sɛin ara aẓar, ur ẓrin ara wi ten-ilan. Donc tabaɛen ayen i d-ǧǧan Iɛerbuben, tabaɛen soi-disant tineslemt-agi. Nekkini win ara yettun taqbaylit, nekk ar ɣur-i mačči d ineslem. Win ur nettkafaḥ ara ar teqbaylit, nekk ar ɣur-i mačči d ineslem. Ẓẓal neɣ qqim, kif kif. Ddeɛwessu ara k-yawi ad tettwaṭṭfeḍ, ddeɛwessu tameqqraḥant. Win ara ibeddlen tameslayt s tmeslayt n Bexta, neɣ s tmeslayt n les Bédouins, ar ɣur-i mačči d ineslem. Ineslem d win akkenni i yumnen akka s l'idéologie-agi soi-disant, mais iṭṭef i nnif-is, iṭṭef i teqbaylit-is. Nekk d winna ɣur-i zemreɣ ad t-qadreɣ, ad t-respektiɣ, akken yebɣu yili, ama chrétien neɣ d ineslem, ad t-qadreɣ, xaṭer iṭṭef, ifka azal i wayla-s. Ifka azal i wayla-s, yumen kan s lxerṭi-nni akken i s-ttskiddiben. Mais ayla-s jamais s-iruḥ. Tis snat, bon, teẓram akk, Maǧid Ɛeggad yeffeɣ-d. Donc aussi, je profite de l'occasion de lui passer un grand bonjour. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqraḥant a Maǧid. De toute façon, aql-ak-id deg umezruy n tmurt taqbaylit. Nekk d yiwen ur k-ttettuɣ ara di ddunit, ur ttettuɣ ara leqdic-ik, ur ttettuɣ ara akk ayen txedmeḍ. Ad uɣaleɣ ar Sofiane Authentique, c'est la même chose. Ad s-iniɣ, ya ḥbib, tanemmirt tameqqraḥant i lkuraǧ i tesɛiḍ, i leɛqel i tezwareḍ, deg les situations-nni k-yeḍran akken, ssufɣen-k-id, rran-k ssiɛqa, belli d ayen i s-yeḍran ula d Lwennas Ḥemzi. Ad s-iniɣ bravo, chapeau, tanemmirt tameqqraḥant, aqbayli, d wagi d aqbayli. Aqbayli, teẓriḍ acu iɛeddan fell-as, acḥal leǧnas, par exemple, i iɛeddan, sserwan-aɣ lḥif, mais toujours nbedd. Rnu-yas wagi i yeṭṭfen akka 14 leqrun d nnefs, aql-aɣ toujours nbedd, mazal-aɣ d iqbayliyen, mazal-aɣ vivants encore, idammen-nneɣ mazal-iten d iḥurriyen, mazal-iten circulin d iqbayliyen, mazal tameslayt aql-aɣ nhedder-itt, ɣas akka nessexlaḍ deg-s, tout est forcé bien sûr, ama d taṛumit-agi d-nsedduy, ama d taɛerbubt-agi, kullec forcé, wamag nezmer nqeɛɛed imeslayen-nneɣ, llan ugad yettmeslayen taqbaylit, ad iḥrez Rebbi Lwennas Meɛtub, ad iḥrez Rebbi Ayt Mangellat i yeṭṭfen deg winat, deg lehdur, je parle des paroles, je parle pas autre chose, ça me regarde pas. Je parle de tameslayt, ad iḥrez Rebbi Sliman Ɛazem, i ɣ-d-yeǧǧan diɣen d lɣella, Crif Ḥamani, Lmulud Zeddag, wigi akk i ɣ-d-yeǧǧan imeslayen-nni, neɣ i d-isekflen imeslayen-nni, i ntettu mi ara nhedder taqbaylit. Ad uɣaleɣ ɣer yiwen, paraît que yeffeɣ-d, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, d winat, d Lxuḍir Buclaɣem, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ttḥadar iman-ik, bien sûr. Tanemmirt tameqqraḥant i wayen tqedceḍ, i wayen txedmeḍ, ur k-ntettu ara, ulac wa k-yettun, de toute façon, aql-ak-id deg wallaɣen-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, aql-ak-id tuɣaleḍ d yiwen twacult, tmurt taqbaylit, tawacult tameqqraḥant, tawacult, tkecmeḍ ar daxel twacult, ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqraḥant ula d keččini. Daɣen takit yella yiwen, daɣen ɛziz fell-i, wagi d Crif Mellal. Acḥal ayagi ur d-nehdir ara fell-as. Lameɛna walaɣ yiwen rrxis akkenni, Weld Ɛli Lhadi-agi, ccmata, yir zerriɛa, yekcem à la JSK. Nekk ad d-iniɣ, ce n'est plus la JSK. Semmit-as Cabiba tura, ur ɣ-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Mi awal-nni JSK, dayen iruḥ. Ur zeddig ara, ur ẓidet ara. U ccɣel, ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-sfehmeɣ. Zik-nni asmi tella JSK, d tatteffaḥt, bninet, ẓidet, tettak-d rriḥa, ack-itt, ad truḥeḍ ad teččeḍ, ad terwuḍ, ad tt-twaliḍ, sucré bien. Ass-agi tuɣal d tatteffaḥt-nni taṣufaǧt, ula d lmal yugi-tt. Donc, ad d-iniɣ, Crif Mellal diɣen, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak diɣen, i lkuraǧ i tesɛiḍ, ṣṣber-agi tṣebreḍ. Tanemmirt tameqqrant, axaṭer yettaɛer lbaṭel, ẓriɣ belli lbaṭel yuɛer mliḥ. Jerrbeɣ lbaṭel nekkini, asmi xeddmeɣ, par exemple, nettwaḥqer akkagi ciṭuḥ par les responsables, parce que k-stixren, ma yebɣa k-istixer, k-istixer. Donc, tu es obligé de, akken i k-qqaren, nessaweḍ armi afus mu tezmireḍ ad tkerrceḍ, ssuden-it. Lukan am ass-agi ad t-kerrceɣ axir, wala ad t-ssudneɣ, ufus-is, akken yebɣu yili. Mais akka, la dictature yellan, yiwen lweqt akken asmi ḥeqren iǧadarmiyen, ḥeqren ipulisen, ḥeqren, ar tura d'ailleurs d yiwen i d-yuɣalen, armi d asmi teṭṭerḍeq 80, i d-ufrar akka ciṭuḥ teswiɛt, armi d asmi d-xelqen akk ciṭuḥ le multipartisme-agi, ara d-tafeḍ uɣur ad tcetkiḍ, l'avocat ɣlay, la justice ad tefk lḥeqq toujours i winna yesɛan, i winna yettekkan, i winna yellan nnig-k, d directeur, kečč seddaw-as, ainsi de suite. Donc, tamurt n lḥeqq ulac-itt dinna. Ur zmiren ara aɛrab, jamais yezmer ad ixdem lḥeqq. D'ailleurs, isem-is aɛrab, d lɛer. Lɛer, jamais ad ixdem lḥeqq. Ad ig Rebbi ma hwa-yas ad d-isnulfu meyya les constitutions. Lukan ad d-isnulfu, ma ḥaca lɛar ur d-isnulfuyen. D'ailleurs, 87 bis-agi, d lɛar, am nutni. Tineslemt, Lǧazair muslima, d lɛar. Lǧazair ɛarabiya muslima, d lɛar. Tu vois, wagi akk i d-snulfuyen, d lɛarur. Lǧameɛ-agi bennun akka, d lɛarur. Donc, c'est pas possible. Xaṭer lukan ttseḥḥin ttneḥcamen, l'Afrique d azamul. L'Afrique d yiwet lḥaǧa yesɛan azal, yesɛan lqima aṭas, aṭas. Yesɛan agerruj, kan d arraw-is i tt-yeṭṭfen, arraw-is nɣan-ten akk twalam, nsewwi-tt-id, ččan-tt nutni. D tagi i yettaɛren, justement, ma akkenni ad tɣelteḍ, ma akkenni ad tesrewteḍ, kisina srewteɣ ɛebban wiyaḍ. Nesserwet, mbeɛd ɛebban-d wiyaḍ, nekni, ulac d acu ɣ-d-iṣaḥen, ikufa-nneɣ qqimen d ilmawen. Donc, juste kan un petit passage à tous les prisonniers kabyles d'opinion, neɣ wid yettwaḥeqren, parce que llan wid yettwaḥeqren, xas ur yettekka ara, mačči politique i t-wwin, lameɛna yettwaḥqer. Yettwaḥqer ama s uǧadarmi, ama s upulis, ama s ljuj, ama s win yesɛan di tmurt, ama s ukummerṣu, ama d ayennat, yezmer akummerṣu ad d-yernu fell-ak lbaṭel, ad yeskiddeb fell-ak, ad t-teččeḍ i lḥebs, xaṭer iqeṭṭu fell-as uǧadarmi. Voilà, donc, mačči d tamurt n lḥeqq. Teẓram akk timura n lḥeqq amek i leḥḥunt. Teẓram akk tamurt n lḥeqq, ulac deg-s lbaṭel, ulac deg-s lxuf, ulac deg-s azigzagi. Tu es obligé ad telḥuḍ direct, parce que tufiḍ-ten leḥḥun akk direct. Nessaweḍ armi ula d nekkni nettzigzag asmi nella di tmurt, parce que akkenni, mulac ad tbezgeḍ. Mais obligé, obligé, akken i k-qqaren, newweḍ armi nleḥḥu gar tmeqwa, yernu ur nebzig ara. Voilà, akken neqqar s teqbaylit. Ad wen-d-iniɣ akk tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen kunwi yettabaɛen Ḥmed Aberkan acḥal ayagi. Ad wen-d-iniɣ kunwi i ɣ-d-ismeḥsisen, kunwi akk i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Tiḥdayin-a mazal-it di lḥebs. Ad weṣṣeɣ akk tilawin, parce que Normalement, d tigejdit n wexxam, tmeṭṭut taqbaylit, ad tweṣṣiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Ḥadremt iman-nkent, je parle pas de la virginité, neɣ ḥader nnif-nkent di tmeslayt, ḥader nnif-nkent di ttrebga n weqcic ara tesɛumt azekka, ḥader ayen nniḍen akk tessnemt-t, meqqrit majorité vaccinée, tessnemt ayen yelhan, tessnemt ayen n diri, lameɛna ur ttakemt ara afus ɣef laṣel, ur ttakemt ara afus ɣef ttrebga n mmi-twen, ilaq ad t-id-trebbim s teqbaylit. Ilaq ad tbibbemt s teqbaylit. Ilaq 7 snin ara yeqqim deg uxxam, ilaq ad s-tḥefḍemt tajaddit, tamacahut, amek i d-teǧǧa, amek i kem-id-tesɛa ula d kemmini yemma-m, ainsi de suite. Armi d-tewweḍ d tameṭṭut, viens, viens. Armi d-tewweḍ d tameṭṭut, allez, viens. Chut. Iyya, bébé. Oh là là là. Ula d izerman yettabaɛ-iten sya. Iyya. Iyya ddin yemma-k, d azrem-ak. Iyya, viens. Allez. Iyya. Allez, viens. Chopal. Chopal, iyya. Chut. Chut. Allez, viens. Allez. Ay, a baba uḥnin. Allez, viens. Chut. Viens. C'est bon. Allez. La, ruḥ. Ula d izerman tegliḍ yes. Kan d aɛrab, la fak tzemḍ, ma tuqɛay. Allez, donc, akka, ay atmaten. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ar tufat.